la yadkhulul jannah, tak masuk surga, man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habatin min khardalin min kibrin, ada sombong walaupun sebesar biji sawi. Baru ayat itu ditutup Allah Subhanahu wa taala, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Itulah dia negeri yang baik dan Allah memberikan ampunan. Ada negerinya baik tapi Allah tak ridha. Ada Allah ridha tapi negeri itu nampak macam susah, payah. Yang kita inginkan itu adalah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia BSI. Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akal tafa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu juz'un la yatajazza. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih. Yang mulia Timbalan Menteri Agama, yang mulia Setiausaha, yang mulia semua hadirin hadirat, insyaallah jamaah fardu subuh, kita ini termasuk orang-orang yang masih dijaga Allah hati kita istiqamah dalam iman dan Islam. Man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang salat subuh berjamaah, kana fi zimmatillah, maka dia dalam tanggungan Allah Subhanahu wa taala. Man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang salat subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah, selepas itu dia duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu'asy syams, sampai terbit matahari, summa yusalli rak'ataini, selepas itu dia salat sunat 2 rakaat, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, maka dia mendapatkan balasan pahala seperti haji dan umrah. Tamah, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Hadis ini kata Imam Abu Isa Ibni Sawrah At-Tirmidzi dalam Jami' At-Tirmidzi, hadisun hasan. Mudah-mudahan kita istiqamah melaksanakannya hingga gelah ke anak cucu kita hingga hari kiamat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita subuh ini tentang sesuatu kalimah yang selalulah disebut di mana-mana tempat, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Bila kita tengok dalam Quran, boleh buka surah Saba. Surah Saba sebelum surah Yasin. Yasin 36, dia 34 ayat 15. Ada mushaf Al-Quran. Bagi yang ada bawa mushaf boleh tengok, bagi yang tak ada, mushaf alam ghaib, Quran digital. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ayat 15.
Laqad kana li saba'in fi maskanihim ayah. Yang pertama, pembahasannya tentang Sabak. Bila sebut kata Sabak, maka orang banyak teringat tentang seorang perempuan bernama Ratu Bilqis. Sabak ini ada seorang nabi utusan Allah Subhanahu wa taala, Nabi Hud alaihi salam. Nabi Hud punya anak lelaki namanya Qahtan. Qahtan ni punya anak lelaki namanya Ya'rub. Ya'rub ni punya anak laki-laki namanya Yasjub. Yasjub ni punya anak laki-laki namanya Abdus Syams. Abdus Syams ini seorang muharib, pasukan perang. Pasukan perang yang boleh menawan. Bila dia menang, orang yang kalah itu dia tawan. Maka orang yang boleh menawan ini disebut dengan Sabak. Lalu kemudian Sabak ni punya anak lelaki, itulah dia namanya Himyar. Jadi daripada Sabak inilah turunnya raja-raja Arab yang 10, 6 di Yaman, 4 lagi di Syam. Itulah mengapa nama dia yang teramat sangat masyhur, kerana dia yang memiliki kerajaan. Yang lain-lain hanya masyhur saja, setakat masyhur saja. Apa poin pertama yang paling penting dari baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur? Manusia tidak mungkin boleh membuat suatu peradaban, civilization, kalau dia tiada punya kerajaan. Maka dalam Islam ada yang disebut dengan hadarah. Lawan daripada hadarah adalah badawah. Hadir, datang, nampak, wujud dari kata hadarah. Orang yang hadir itu disebut dengan hadir. Bila lelaki hadirin, bila perempuan hadirat. Yang tak hadir tidur. Sebab dia tak hadir, jasadnya saja datang. Orang yang hidup di dalam hutan atau yang ada di gurun pasir Sahara, mereka tidak membina peradaban. Mereka tak ada hadarah. Sebab dia nomaden, pindah ke sini, bertanam padi di sini, pindah ke hutan ini. Dia tak ada peradaban. Tapi bila mana dia ada kerajaan, maka dia ada peradaban. Itulah salah satu hikmah mengapa Allah sebut kata Sabak. Sebab Sabak inilah awal hadarah Arabiyah. Mereka disebut dengan Arab Aribah, Arab yang paling tua yang membina sebuah peradaban di Jazirah Arabiyah. Kalau kita tengok dari semua agama, agama akan kuat bila disokong oleh kerajaan. Apapun nama agama itu. Semua agama ke Ustaz? Ya, bacalah dalam sejarah-sejarah. Ambil contoh satu agama 300 tahun menjadi makanan singa. Gladiator, bila dia kalah, dia akan menjadi santapan makanan singa. Sampai akhirnya seorang raja masuk ke dalam agama itu. Itulah dia Kaisar Konstantin yang membina sebuah kota bernama Konstantinopel, lalu kemudian dibebaskan oleh seorang yang disebut Nabi Muhammad SAW. La taftahunnal Konstantiniyah, kamu akan membebaskan Konstantinopel. Wala ni'mal amiru amiruha, sebaik-baik panglima perangnya adalah dia. Wala ni'mal jaishu dzalikal jaish, dan sebaik-baik pasukan perangnya juga pasukan itu. Dia adalah Muhammad Al-Fatih yang merubah nama kota dari Konstantinopel menjadi Istanbul. Istanbul dia tak bawa nama dia. Konstantin manakala dia membuat sebuah negeri, dia pakai nama dia Konstantinopel. Alexander manakala dia buat sebuah negeri, dia sebut nama dia Alexandria, Iskandaria, lebih kurang 200 km dari Kahira. Tapi Muhammad Al-Fatih dia tak bawa nama dia, dia bawa nama agama dia. Dia ganti menjadi Istanbul Al-Madinah Al-Islamiyah. Begitulah hamba Allah merendahkan dirinya, yang dia bawa adalah
agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada satu agama ini lemah sampai akhirnya ada seorang raja yang masuk ke dalam agama itu sehingga agama itu menjadi kuat. Nama raja itu Ashoka. Tidak, Shoka sengsara, Ashoka tak sengsara. Akhirnya agama itu menjadi kuat. Agama-agama yang tak Islam ini pun menjadi kuat sebab ada sokongan kerajaan. Jadi bila kita tengok di mana ada umat Islam, dia akan bina kerajaan. Manakala Islam datang ke negeri Melayu, maka orang-orang Melayu tidak hanya diajarkan bagaimana taharah, bersuci, tapi juga diajarkan bagaimana membina sebuah kerajaan. Maka seorang ulama bermazhab Syafi'i yang paling lengkap membina kitab fiqh ini namanya Al-Imam Al-Mawardi. Nama kitabnya Al-Ahkam As-Sultaniyah, meninggal tahun 450 Hijrah. Maka fiqh itu ada fiqh ibadah, salat, zakat, puasa, haji. Ada fiqh itu berbicara tentang masalah muamalat, jual beli, gadai menggadai, bagaimana hutang piutang. Ada lagi fiqh itu fiqh siyasah yang disebut dengan al-ahkam asy-syar'iyyah, as-siyasah asy-syar'iyyah, atau disebut juga dengan fiqhul khilafah, atau disebut juga dengan fiqhus siyasah. Syekh Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah menulis satu kitab yang ijtihad-ijtihadnya terkait dengan kerajaan modern yang disebut dengan min fiqhid daulah. Jadi bila ada orang mengatakan Islam ini hanya setakat pada solat, baca Quran, berzikir, sesungguhnya dia sudah menghilangkan satu bagian dari ajaran Islam, yaitu ajaran Islam bernama politik Islam. Itulah dia kerajaan-kerajaan Islam. Manakala seorang yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala kekuasaan, dia akan jadikan kekuasaan itu untuk menolong agama Allah. Maka bila kita tengok Nabi Muhammad SAW di kota Makkah Al-Mukarramah, orang hina dia, orang lecehkan dia, orang rendahkan dia. Tapi manakala dia pindah hijrah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, dia ada kuasa, maka Yahudi Bani Nadir, Yahudi Bani Quraizah, Yahudi Bani Khaybar, Yahudi Bani Qainuqa tiada berani buat apapun. Sebab apa? Sebab ada kekuasaan. Dia boleh kirim surat kepada Raja Kisra, Raja Persia, Faris. Dia boleh kirim surat kepada Raja Heraklius, Rom. Apa kata dia? Aslim, masuk Islamlah engkau, taslam, maka engkau akan selamat. Aslim, masuk Islamlah engkau, falaka ajrani, engkau dapat 2 kali pahala. Wa illa, bila kau tak masuk Islam, fa'alaika dzambul arisiyin, semua dosa orang Rom engkau yang akan menanggungnya. Mana zaman Rasulullah SAW itu ada 2 kerajaan besar, sebelah barat Rom, sebelah timur Persia, Faris, sekarang Iran. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala pun bercerita dalam Al-Quran satu surah tentang Rom. Ghulibatir Rom, bangsa Rom dikalahkan fi adnal ardi, di muka bumi yang paling dekat. Dulunya orang mengatakan adnal ardi itu muka bumi yang paling dekat, sebab negeri itu dekat ke kota Makkah. Rupa-rupanya sekarang setelah diteliti oleh para ilmuwan saintifik muslim, makna adnal ardi yang lain bukan setakat dekat, tapi rendah. Rupanya tempat berperang itu adalah Laut Mati yang ada di Jordan, dan itu merupakan permukaan bumi yang amat sangat rendah daripada permukaan laut. Maka nyatalah mukjizat Al-Quran, padahal Al-Quran masa itu turun, belum lagi para ahli pakar geologi mengetahui bahwa tempat itu merupakan permukaan bumi yang paling rendah di atas dunia. Betul janji Allah SWT, sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan tanda-tanda kebesaran kami di atas muka bumi, hatta yatabayyana lahum annahul haq, sampai nyata pada mereka bahwa agama Islam ini datang tanzilal azizir rahim, dia bukan akal manusia, tapi dia datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Idza kuntum fi safarin,
kalau kamu berjalan 3 orang, falyu'ammiru ahadahum, hendaklah satu orang diangkat menjadi amir, menjadi pemimpin. Kalau 3 orang berjalan saja mesti ada satu amir, pemimpin, apalagi kita umat Islam beramai-ramai, mesti ada yang diangkat menjadi pemimpin. Saya ingat dulu masa pemimpin agama meninggal di suatu tempat di Europe, lalu ada orang Mesir menulis, kata dia, orang di Europe itu ada baba, kata dia, baba, sebab mereka panggil baba, pop baba. Kata dia, kita Islam ni la baba wala mama, tak ada kepemimpinan, sebab Islam menganjurkan ati Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Itulah yang ingin dilepaskan dari umat Islam. Umat Islam itu diinginkan dia hanya personality dengan Allah Subhanahu wa taala. Adapun masalah ingin dilepaskan antara Islam dengan kekuasaan, supaya Islam tiada kuasa di mana-mana tempat. Bila Islam dilepaskan maka Islam akan menjadi lemah. Maka bila ingin Islam ini kuat, tidak ada lain maka belajar daripada yang disebutkan Allah, laqad kana li sabain. Ini yang pertama. Yang kedua, fi maskanihim. Untuk tempat selalunya digunakan beberapa istilah. Ada disebut dengan bait. Bait dari kata bata yabitu, tidur. Jadi bila ada orang punya rumah tapi dia tak pernah tidur di rumah, rumah itu tak sebut bait. Jadi dia apa nama rumah itu tak tahu. Mungkin gedung biasa saja, sebab dia tak ada pernah tidur di dalam rumah itu. Rumah dalam bahasa Arab yang lain disebut juga dengan manzil. Manzil dari kata nazala, turun. Ada gunung yang tinggi, selepas itu orang gunung turun ke bawah, tempat dia turun itu disebut dengan manzil. Bait, manzil. Disebut juga dengan dar, dari kata dara ya duru, sebab dia berbolak-balik. Dia pergi office, dia pergi makan, dia pergi jalan, lepas itu dia balik lagi. Dia pergi pagi, dia balik lagi. Dia pergi petang, dia balik lagi. Tempat dia balik itu disebut dengan dar, sebab dia berbolak-balik. Bila ada orang tak balik-balik, berarti dia tidak disebut dar. Ada disebut bait, tempat dia tidur. Ada disebut dengan manzil, tempat dia turun. Ada disebut dengan maskan. Maka dalam ini Allah tak pilih kata bait, Allah tak pilih kata dar, Allah tak pilih kata manzil, tapi yang dipilih adalah maskan. Mengapa kata maskan yang dipilih Allah? Sebab maskan diambil dari kata sakinah. Maka kita selalu menyebut orang yang menikah, semoga dijadikan sebagai keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Huwallazi anzala sakinah, Allah yang menurunkan sakinah, ketenangan, fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang yang beriman. Orang beriman itu hatinya tenang. Tanda hatinya tenang, dia tertidur. Jadi kalau ada jamaah subuh ni tertidur, itu tanda hati tenang. Sebab bagaimanapun orang banyak harta, banyak duit, bila hati tak tenang, maka dia risau, maka dia gelisah. Maka dipilih Allah dalam ayat tentang Sabah ni, fi maskanihim, di dalam tempat mereka. Tempat mereka itu namanya Ma'arib, kota Ma'arib di Yaman. Maka itulah tempat orang-orang Sabah, keturunan daripada Nabi Hud alaihi salam. Apa makna baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur? Yang pertama, dia mesti ada kerajaan, kekuasaan. Yang kedua, yang maskan, yang menenangkan. Bagaimana mungkin rakyat, masyarakat bisa hidup tidur dengan tenang kalau ada pencuri? Maka pencuri itu pun ditenangkan, masyarakat ditenangkan daripada penjahat, karena hukum Allah Subhanahu wa taala, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Hari ini, dulu orang takut bila punya anak perempuan. Saya takut, Ustaz,
punya anak perempuan khawatir nanti anak saya ini dibawa lelaki. Memang zaman dah akhir zaman, penghujung zaman. Sekarang punya anak lelaki pun takut juga. Sebab apa? LGBT. Tapi bila dipakai hukum Allah, fi maskanihim, orang akan tenang. Sebab hukum Islam tentang LGBT ini jelas sekali. Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut, siapa yang kamu dapati melakukan perbuatan umat Nabi Lut, faqtulul fa'il wal maf'ul, yang melakukan dan yang menjadi mangsanya sama-sama dihukum mati. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala yang paling tahu, paling faham, paling mengerti, sebab dia yang menciptakan manusia. Manakala kita katakan ya Rabb, sesungguhnya kita sedang mengatakan tiga. Ya Rabb, engkau yang mencipta aku. Ya Rabb, engkau yang mengatur hidup aku. Ya Rabb, engkau yang memberi saya rezeki. Jadi kalau ada orang berkata ya Rabb, maka tenanglah hati dia. Itulah mengapa agaknya yang dipilih Allah Ta'ala, Qul a'udzu bi rabbin nas. Mengapa Ustaz masa membaca itu menengok ke atas? Itu ada tulisannya di atas, a'udzu bi rabbin nas. Sebab orang hatinya risau, macam mana agaknya rezeki dia, macam mana makan anak cucu dia, macam mana hidup dia. Maka dia katakan ya Rabb, engkau yang mencipta aku, engkau yang mengatur hidup, engkau yang memberi rezeki. Banyak manusia ini masalah makan, aturlah makan aku ya Allah, bismika Allahumma ahya wa amut. Masalah tidur, Allahumma barik lana fima razaqtana. Masalah, tapi ada sesuatu masalah-masalah saya lebih faham lagi. Maka banyak soalan, Ustaz Abdul Somad, bolehkah harta warisan ni kita bagi menurut kesepakatan kita sahaja? Itu menunjukkan dia ingin mengatakan masalah harta ni saya lebih faham lagi daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal ini adalah kita serahkan hidup kita ini kepada Allah, menyerahkan semuanya kepada Allah. Itulah sifat Nabi Ibrahim alaihissalam. Makana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Ibrahim bukan Yahudi, Ibrahim bukan Nasrani, walakin kana hanifan musliman. Dia orang yang berserah diri kepada Allah. Itu pula lah yang kita sebutkan dalam sembahyang kita tadi, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku tidak serahkan hidup aku kepada hukum hakam yang lain, aku serahkan kepada hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Hukum Allah lah yang mendatangkan ketenangan. Maka Allah sebutkan dalam ayat ini, surah Saba ayat 15, fi maskanihim, sakana, sakana, ketenangan. Yang ketiga, ayatun, ayat. Ayat Quran, ayat kursi, ayat dalam surah Al-Fatihah. Al-Quran beberapa surah, dalam surah ada beberapa ayat. Itu namanya ayat yang tersurat, tapi ada ayat yang tersirat. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayat. Ayat. Penciptaan langit, penciptaan bumi, perputaran pergantian siang dan malam, itu pun ayat juga. Wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam diri kamu pun ada ayat. Di langit ada ayat, di bumi ada ayat, dalam diri kita pun ada ayat. Ayat tanda-tanda kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam pembinaan kerajaan Sabah dan ketenangan, itu adalah satu dari ayat-ayat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa tanda kebesaran, apa tanda kehebatan, apa tanda Nabi? Ada mukjizat. Apa tanda wali? Ada karamah. Apa tanda orang soleh yang dipilih Allah? Ada ma'unah. Apa tanda Ustaz Abdul Somad datang? Ada iklan.
hadiri kajian, tazkirah, bedah buku, macam-macam lah. Banyak iklan di FB, Instagram, dan macam-macam. Ini semua tanda. Tanda ini diberikan Allah SWT untuk menunjukkan bahwa dia ada. Allah SWT tidak tunjukkan physically. Jadi ada satu orang mu'alaf, dia masuk Islam. Saya tanya, kenapa awak masuk Islam? Dia popular lah, masyhur. Saya tanya, kenapa awak masuk Islam? Sebab saya dah cuba semua-semua, Islam inilah yang Tuhannya tak nampak, kata dia. Oh, dia tidak dalam bentuk fizikal, tapi dia ada tanda-tanda yang dia tunjukkan kepada manusia. Bila tanda itu dibaca manusia dengan benar, maka akan mendatangkan keimanan kepada Allah SWT, keyakinan yang disebut dengan yu'minuna bil ghaib. Sembahyang ni nomor 2. Yang pertama kali, sebelum wa yuqimuna shalah, yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Percaya dulu kepada yang gaib, selepas itu barulah menegakkan salat. Ini semua tanda-tanda di dalam pembinaan kerajaan Sabah dan di dalam ketenangan masyarakatnya. Itu ada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana orang boleh tunduk, patuh, taat kepada ulil amri kerana ketaatannya kepada Allah. Bila kita tengok susunan ayatnya, ati Allah ada kata ati'u, wa ati'ur rasul ada kata ati'u, tapi pada ulil amri minkum tak ada kata ati'u. Apa kata ahli tafsir? Kenapa dalam ati Allah ada ati'u, dalam Rasulullah ada ati'u? Kenapa dalam ulil amri tak ada ati'u? Maknanya, taatlah kamu kepada ulil amri bi ta'atillahi wa ta'ati rasulihi, selama dia taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita baca ayat ati Allah wa ati ar-rasul wa ulil amri minkum, maka baca ayat sebelumnya. Ada 2 sifat dia. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Dia meletakkan amanah pada tempatnya. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Bila dia menetapkan satu hukum, maka hukum dia tetapkan dengan adil. Adil itu dekat pada takwa. I'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Adillah kamu. Bila kamu adil, maka kamu dekat kepada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lawan daripada adil, zalim. Kata Allah taala, ittaquz zulma, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takutlah kamu pada perbuatan zalim, fa inna zulma, kerana zalim itu zulumatun yaumal qiyamah, dia akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Yang pertama, sabar, kerajaan. Yang kedua, maskan, ketenangan. Yang ketiga, ayat, tanda-tanda kebesaran Allah. Yang keempat, sampai berapa nih Ustaz? Sampai 60 minit. Yang keempat, jannatan. Ada 2 jannah. Jannah artinya tertutup. Semua kata jannah artinya tertutup. Jim, nun, nun. Semua kata yang pakai kata jannah ni maknanya tertutup. Contoh, janin. Janin itu dari jannah juga. Janin tertutup. Maaf, beribu maaf. Anak, baby, janin yang ada dalam perut itu disebut dengan janin kerana dia tertutup. Bila dia dah keluar, disebut budak kecil. Sebab dia di dalam itulah disebut dengan janin. Kata Allah Ta'ala, fi zulumatin salas, ada 3 kegelapan di dalam, maka dia tak nampak. Gila, maaf, majnun, itu pun dari kata jannah juga. Jannah, junun, majnun. Kenapa disebut tertutup? Sebab akal dia tertutup. Akal dia tertutup sehingga dia tak boleh membezakan mana kawan, mana lawan, mana bini dia, mana bini orang. Tertutup akal dia, maka disebut dengan majnun. Jannah, surga, itu diambil dari kata jannah, tertutup. Kenapa? Sebab matahari tertutup, tak sampai ke tanah kerana 2 pokok kayu
cabang-cabang dengan daun-daunnya saling menutup, disebut dengan zamharira. Zamharir, bayang-bayang sehingga cahaya matahari tak jatuh ke tanah, maka disebut dengan jannah. Maka baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, yang keempat dia mesti ada jannah, ada tanam-tanaman yang menutup cahaya matahari. Ini disebut orang sekarang dengan ekosistem, menjaga lingkungan. Maka ada namanya fiqhuz zakah, ada fiqhut taharah, tapi ada fiqh yang baru namanya fiqhul bi'ah, menjaga persekitaran. Tak boleh memotong pokok kayu. Man qata'a sidratan, siapa yang memotong sebatang pokok kayu, sawwaballahu ra'sahu finnar, disungkurkan Allah kepalanya dalam api neraka. Ada pokok kayu, dia tengok pokok kayu lalu dia potong, maka dalam hadis dikatakan sawwaballahu ra'sahu finnar, Allah masukkan kepalanya dalam api neraka. Idza waqa'at ala ahadikumul qiyamah, kalau kamu sudah mau mati, sudah mau meninggal dunia, sudah mau wafat, wa fi yadihi fasilah, di tangannya ada anak pokok kurma, dia dah sakit nih, dah nak mati menghadap Allah SWT, dah hampir nazak sakaratul maut, tapi di tangannya ada anak kurma. Kata Nabi, falyughrisha, tanamkan. Mengapa kita dah nak meninggal dunia, dah wafat, disuruh menanamkan pokok kurma? Sebab yang memakan buahnya bukan kita, yang memakannya adalah orang selepas kita, dan dia akan menjadi amal jariah. Inilah yang disebut dengan fiqhul bi'ah, fiqh menjaga alam persekitaran. Jadi kalau ada orang mengatakan Islam ini yang penting sembahyang, puasa, haji, zakat, itu memang rukun Islam. Rukun itu tiang masjid ada 4, itu tiangnya, tapi bukan masjid. Sebab masjid ada lantainya, ada dindingnya, ada atapnya, ada kubahnya, ada menaranya, semua ini baru dia sebut dengan bina masjid. Islam itu hanya 5 saja: syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Itu rukunnya. Sama macam rukun Ka'bah, ada rukun Hajar Aswad, ada rukun Yamani, ada rukun Syami, ada rukun Iraqi. Tapi dia ada mizab, dia ada atap, dia ada dinding. Itu semua adalah sebuah binaan Islam. Islam ini memang betul lah tiang rukun. Rukun itu artinya tiang. Memanglah betul tiang dia ada 5. Tapi Islam bukan setakat yang 5 itu sahaja. Binaan Islam yang sempurna diantaranya adalah menjaga lingkungan. Ada seorang bertanya kepada Buya Hamka, Haji Abdul Malik Karim Amrullah, yang menulis tafsir Al-Azhar. Ada tak tentang fiqhul bi'ah, fikah lingkungan ini di dalam Islam? Kata dia, ada. Saya tak ada jumpa dalam Quran, saya tak ada terbaca dalam hadis. Ada, cuma awak tak tahu. Kita wajib solat. Solat tidak sah kalau tak ada wudu. Wudu tidak sah kalau airnya tak suci, air mutlak, suci dan mensucikan. Maka menjaga air suci itu wajib. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Yang wajib tak sempurna kalau dia tak ada, maka dia menjadi wajib. Apa hukum membeli timba? Membeli timba wajib. Mana dalilnya? Sebab air jauh dalam sumur perigi. Bila tak ada tali dan timba mengambil air, maka orang tak boleh berwudu. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Yang wajib tak berjalan bila dia tak ada, maka membeli dia pun ikut menjadi wajib. Begitulah kita wajib menjaga persekitaran alam ini. Sebab bila pokok kayu dibakar, ditumbang, lalu kemudian air bersih tak ada, maka rosaklah alam semesta, maka rosaklah hubungan kita dengan Allah. Maka di antara sifat baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur adalah jannatan. Dia mesti ada jannah, ada taman-taman, ada garden, ada pemeliharaan lingkungan. Mata sejuk memandang, hati tenang,
persekitaran bersih. Dalam Islam diajarkan an-nazafatu minal iman, bukan hadis Nabi. Yang hadis Nabi at-tahuru syatrul iman, walaupun nampaknya maknanya sama, tapi lafaznya bukan dari Nabi SAW. Sebab saya dengar di beberapa tempat ada juga menyebut an-nazafatu minal iman. Lafaz sahih at-tahuru syatrul iman, kesucian, kebersihan setengah daripada iman. Maknanya iman itu salat. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanahum. Allah tidak menyia-nyiakan iman mereka, kata ahli tafsir, salat mereka. Dan salat tidak sah kalau tidak ada taharah bersuci, maka suci itu setengah, sebahagian daripada iman. Orang yang menjaga kesucian lingkungannya, kebersihannya, dia sudah mewujudkan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sabak, kerajaan. Maskan, ketenangan. Ayat, tanda-tanda kebesaran Allah. Jannatan, mesti ada menjaga lingkungan. Yang kelima, an yamini wa shimal, dari kanan dan kiri. Balance, keseimbangan. Tak boleh miring ke kiri sehingga lupa kepada kanan, hanya memandang ke kanan, tak ingat kepada yang kiri. Itulah kalau jamaah perhatikan, tengok saya dari tadi memandang ke kanan dan ke kiri. Sebab kita mesti jaga ada keseimbangan. Inilah ajaran Islam yang tidak boleh hanya melihat, memandang pada satu saja. Saya dalam 1 bulan itu tidak selamanya naik ke atas berkhutbah. Ada masa, Ustaz Somad esok sembahyang Jumat di mana? Saya di masjid sana. Kami nak datang dengar khutbah. Saya tak khutbah. Terus saya nak dengar khutbah. Rupanya mendengar ni lebih berat daripada khutbah. Semasa berkhutbah saya tak pernah mengantuk, tapi mendengar khutbah berat betul. Itulah jangan hairan bila saya sampaikan khutbah. Kenapa Ustaz Abdul Somad bila dia khutbah suara dia keras betul. Di mana orang nampak saya mengantuk, disitulah suara saya kuat. Kita perlu mendengar orang lain, sebab tak selamanya kita merasakan bagaimana rasa mendengar. Maka di mana-mana tazkirah, orang tahu Ustaz Abdul Somad bila finish tazkirah ini 60 minit selesai. Sebab saya merasakan mendengar tazkirah itu berat. Bilalah agaknya penderitaan ini berakhir. Sebab setengah orang dia menikmati, tapi ada orang yang baru setakat mula-mula belajar. Orang yang mula belajar kita mesti bagi tahu, insya-Allah ini 60 minit, insya-Allah akan berakhir, supaya dia tahu bila ini akan selesai. Tapi ada orang yang suka pada kajian. Saya masuk ke dalam hutan, jumpa suku asli. Kepala suku ni dia ambil sirih, saya pun ambil pula daun sirih. Dia ambil kapur, dia colekkan ke daun sirih, saya pun ambil pula. Dia ambil gambir, saya pun ambil juga. Dia ambil pinang, saya pun ambil. Dia lipat, dia gulung, saya pun buat sama. Lepas tu dia masukkan ke mulut, saya pun juga buat sama. Lepas tu dia senyum, saya tak sanggup senyum. Oh, baru saya faham. Untuk merasakan manisnya sirih pun kita mesti ada cuba-cuba dulu. Setelah 1 hari, 2, 3 hari baru terasa manisnya. Orang Melayu dulu bila dia bertamu ke rumah orang, nak meminang anak gadis orang, maka dibagi tepak sirih, lalu kemudian diambil dimakan. Apa makna terkandung di dalam? Supaya merasakan manisnya, pahitnya, macam mana pedarnya, macam mana pedasnya. Lepas itu dia boleh tersenyum. Maknanya yang amat sangat dalam. Dan yang paling penting, ulat gigi takut pada gigi dia. Sebab di dalam itu ada zat-zat yang saya tak boleh jelaskan. Nanti bila saya jelaskan, kata doktor, oh ini lebih hebat daripada saya lagi. Kata pepatah orang Arab, man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Siapa yang berbicara bukan pada bidangnya, maka cakapnya ajaib-ajaib. Saya hanya sebatas setakat
yang saya faham saja. Yang tak faham kita tak boleh cakap. La taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Jangan engkau cakap yang engkau tak faham. Inna sam'a, pendengaran, wal basar, mata, wal fuad, hati dan pikiran, kullu ulaika kana anhu mas'ula, semua akan disoal, semua akan ditanya. Di beberapa tempat sampai hari ini, di beberapa suku itu bila kita datang dia sambut dengan tari persembahan. Di tari persembahan itu dia bawakan tepak sirih. Di dalam tepak sirih itu nanti dia bukakan, silalah ambil sirih. Dulu saya sangka sirih itu memang diambil satu. Jadi manakala dia bawa begini, saya ambil satu, saya masuk. Rupanya orang yang di sebelah saya ini dia ambil sikit aja. Oh, macam tu. Lepas tu barulah kita tahu ada makna di dalam. Suatu ketika saya pergilah ke tempat gubernur di Pulau Jawa. Ustaz Abdul Somad, di tempat kami ini ada namanya musabaqah. Setahu saya musabaqah ini musabaqah tilawatil Quran. Rupanya musabaqah minum kopi. Kopi yang ini, kopi saya ini Ustaz Abdul Somad ini the best, juara musabaqah internasional. Kenapa macam itu? Sebab dari mulai pokok dia, tanah dia, sampai kepada buah dia pun buah pilihan. Buah yang dah masak, lepas itu baru dikupas, baru inilah kopi pilihan. Cuba Ustaz ambil satu cawan, saya pun ambil satu cawan. Dekatkan ke mulut, saya pun dekat ke mulut. Pelan-pelan Ustaz ucap bismillah. Bismillah. Ini saya tanya, ini tak ada gula? Oh, minum kopi tak ada gula. Kalau minum kopi pakai gula, itu namanya minum air gula pakai kopi. Oh, iyalah kata saya. Selepas itu jangan terus ditelan, tahan kejap Ustaz Somad, tahan. Saya pun tahan. Lepas itu dia tanya, macam mana? Kata saya pahit. Ustaz Abdul Somad belum sampai pada zauq lagi, kata dia. Saya tanya, berapa lama baru sampai pada zauq? Ya, saya dah minum 10-20 tahun lah. Untuk merasakan manisnya sirih, maka kata pepatah orang Melayu, habis manis sepah dibuang. Tapi kalau dia dah rasakan manisnya, habis manis sepah-sepahnya sekali ditelan. Mana ada orang dulu makan sirih sepahnya dibuang, dia telan sekali. Yang sepah dibuang itu tebu. Jangan pula makan tebu sepahnya ditelan juga. Nak minum kopi pun juga ada masa. Begitulah mendengar tazkirah. Maka jangan heran bila kita tengok ada orang tazkirah sini dia datang, tazkirah sini datang, tazkirah sini dia datang. Sebab apa? Sebab dia dah merasakan manisnya tazkirah. Majlis zikir, majlis apapun namanya, maka ini ada proses. Maka saya selalu sampaikan, tak semua masyarakat ini sampai pada level itu. Sebab ada yang baru mula cuba-cuba, ada yang baru setakat belajar. Maka ada an-yamin wa shimal, ada balance, ada keseimbangan. Ustaz Abdul Somad, kenapa bila dia bagi tazkirah ni ada gelaknya, ada tawanya? Oh, saya boleh serius 1 jam tak ada gelak boleh. Tapi kan tak semua orang dah sampai pada level itu. Bila baca kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, khatam masa Covid datang, kita buat baca Ar-Risalah Al-Qushairiyah, khatam dari awal sampai akhir. Kita baca, betul-betul baca, memang betul-betul mengaji. Subuh ada baca At-Targhib wa Tarhib Hafiz Al-Munziri, ada baca Riyadhus Shalihin, ada mengaji, ada level talaqi, tapi ada level orang yang baru mula setakat membaca Al-Quran. Islam ini mengajarkan kita basyiru, bagi kabar gembira, wala tunaffiru, jangan buat orang lari daripada Islam. Berikutnya, kulu mir rizq, makanlah. Makan ini jangan dibayangkan, sebab nanti keluar air liur. Orang sebut kata mangga, mangga muda rasanya masam, keluar air liur. Kulu, makanlah, mir rizqi rabbikum, dari rizki yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala.
ada makanan orang tak boleh makan, ada orang tak boleh makan sebab tak ada makanan. Mana yang paling menyakitkan? Yang paling menyakitkan adalah makanannya ada, dia tak boleh makan. Itu bahasa Arabnya namanya azabun. Azab. Sebab azab menurut bahasa adalah al-man'u. Al-azabu lughatan al-man'u. Man'u artinya tercegah. Dia tak boleh makan. Sebab apa? Sebab dia sudah berubah menjadi penyakit. Mudah-mudahan semua makanan kita menjadi obat. Heranlah anak Imam Ahmad bin Hanbal menengok Imam Syafi'i bertamu ke rumah dia. Siapa tamu ayah itu? Itulah guru ayah, nama dia Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, ulama besar yang menulis kitab usul fiqh Ar-Risalah, menulis kitab fiqh Al-Um. Kalau tak ada Imam Syafi'i, kami tak tahu mana hadis am, mana hadis khas, mana mutlak, mana muqayyad, kata Imam Ahmad bin Hanbal. Oh, tapi aku heranlah menengok kawan ayahnya. Kenapa? Yang pertama, aku tengok makan dia banyak. Yang kedua, dia sembahyang tiada berwudu. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, tak boleh kita suuzon, kita mesti tanya dia. Imam Syafi'i, iya. Kata anak saya, engkau makan banyak. Kata Imam Syafi'i, ta'amus salihin dawa. Makanan orang yang soleh itu obat. Maka bila kita makan banyak makanan dia, berubah menjadi obat. Ini nanti bila saya makan banyak, inilah dalilnya. Ta'amus salihin dawa. Yang kedua, kenapa dia sembahyang tidak berwudu? Kata Imam Syafi'i, saya tidak berwudu sebab wudu isyak saya masih ada hingga ke subuh. Begitu rupanya orang-orang soleh. Imam Yahya bin Ma'in, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Syafi'i pernah sama-sama pergi umrah, pergi haji, satu bilik, satu rumah di Makkah. Balik sembahyang isyak, mereka pun masuk bilik. Imam Syafi'i bertanya kepada Imam Yahya bin Ma'in, Yahya, iya, aku tengok engkau malam tadi dari isyak manakala kita balik hingga azan subuh tak ada tidur. Apa yang kau fikirkan? Kata Imam Yahya bin Ma'in, aku sedang menengok mana hadis sahih, mana hadis dhaif, mana hadis sahih, mana hadis dhaif. Dari isyak sampai subuh dapat dia tengok 200 hadis tanpa ada www.google.com. Lalu kemudian Imam Syafi'i bertanya kepada Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal, Hanbali, aku tengok engkau malam tadi tegak ruku sujud, tegak ruku sujud hingga azan subuh. Apa yang kau buat? Kata Imam Ahmad bin Hanbal, aku membaca Quran dalam tahajudku khatam 30 juzuk dari maghrib, dari isyak ke subuh. Lalu Imam Ahmad bin Hanbal dengan Imam Yahya bin Ma'in balik bertanya kepada Imam Syafi'i, bila engkau tengok kami, maknanya engkau tak tidur malam tadi? Iya. Apa yang kau lakukan? Kata Imam Syafi'i, aku boleh mengambil hukum halal haram dari Quran, sunnah, ijma' dan qiyas sebanyak 200 hukum malam tadi. Andai kita orang yang keempat di bilik itu dan mereka bertiga ni bertanya ke kita, apa yang engkau lakukan malam tadi Abdul Somad? Maka saya akan jawab, naumus shaim huwal ibadah. Tidurnya orang puasa pun adalah ibadah. Tapi kata mereka, malam mana ada puasa? Betapa kita ni jauh daripada mereka. Kulu, makanlah, sebab ada rezeki yang diberikan. Tapi dari yang mana? Mir rizqi rabbikum. Jadi kalau boleh kita makan, bersyukurlah. Sebab ada orang tak makan sebab tak ada rezeki. Tapi yang paling menyakitkan lagi adalah rezeki ada tapi kita tak boleh makan. Mudah-mudahan yang sakit-sakit disembuhkan Allah SWT. Suatu ketika saya ada jemputan, ada pengetua wilayah, ada tentera, ada polis semua. Di tengah ni ketam besar, satu pinggan, satu piring besar. Saya tengok seorang pun tak ada ambil. Lalu saya tanya,
Encik tak ambil. Kata dia kolesterol. Kata saya ini tak ada kolesterol. Dari mana Ustaz tahu? Dia ada kolesterol bila kita pergi hospital. Di sini tak ada kolesterol. Oh, kami takut lah Ustaz Somad. Nak saya ajarkan doanya. Ayo, apa doanya? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Aku sebut nama Allah. Bila aku sebut nama Allah, maka ini tidak akan memudaratkan di bumi maupun di langit. Ketam ni di bumi, maka dia tak ada mudarat, kata saya. Tapi nanti bila sakit, saya tak tanggung jawab. Kita serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebenarnya saya tanya, kita jamaah sahabat banyak juga yang doktor-doktor tu saya tanya, betul ke ni doktor tak boleh semua? Kata dia, boleh Ustaz, tapi jangan banyak-banyak. Oh, macam tu. Ada setengah jamaahnya mengatakan, Ustaz iyalah sebab Ustaz kurus. Saya kurus ni bukan tak makan. Kalau Nabi memang dia makan sikit. Kalau saya ni sikit-sikit makan. Sikit-sikit makan. Tapi kenapa Ustaz kurus? Ini takdir. Ada satu jamaah kita, kata dia, Ustaz Somad kenapa kurus sangat? Ustaz banyaklah makan. Kata saya banyak makan, tapi memang tak bertambah-tambah. Oh, saya ni doktor. Saya bagi Ustaz satu. Apa? Ustaz minum SKM, susu kental manis. Pagi sekali, siang sekali, malam sekali. Saya cuba sebulan. Selepas tu saya timbang, saya telefon dia. Tak ada naik. Kata dia, kalau begitu terima saja Ustaz. Itu sudah takdir dari Allah. Jadi silalah makan. Kulu, makanlah. Mir rizqi rabbikum. Itu salah satu daripada sifat baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Dia mesti ada sabab kerajaan. Fi maskanihim, ada ketenangan. Ayatun, tanda-tanda kebesaran Allah. Jannatan, menjaga alam persekitaran. An yaminin wa shimal, balance, keseimbangan. Tak boleh sampai miring sebelah. Yang keenam, kulu, orang boleh makan dengan tenang. Last sekali yang terakhir, washkurulah, masyarakatnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur, lawan daripada kata syukur adalah kufur. Syukur menampakkan, menunjukkan, sedangkan kufur menutupi sehingga tak nampak. Allah suka kita nampakkan, la in syakartum la azidannakum. Tapi kalau kufur, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Tunjukkan bahawa kita negeri muslim yang besar, ramaikan masjid. Tunjukkan bahawa kita adalah orang yang diberi Allah rezeki, bina masjid, surau, musalla. Tunjukkan bahawa kita sihat, datang solat berjamaah. Tunjukkan bahawa kita peduli kepada fakir miskin, maka kita ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapa itu pendusta, pembohong agama? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ini semua adalah yang disebutkan Allah dalam Al-Quran. Jadi Abdul Somad bukanlah orang yang pandai mengambil ini, bicara ini. Tidak, kita balik kepada Quran. Bila ada orang bertanya, siapa yang bagi tazkirah subuh tadi? Ustaz Abdul Somad. Apa tajuk dia? Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Dari mana dia ambil? Dari surah Sabah ayat 15 ada 7. Bila ada nanti profesor, tuan guru yang mengatakan ada 15, berarti ilmu dia lebih banyak daripada saya. Bila ada yang mengatakan hanya 3 saja, bukan berarti ilmu saya lebih banyak, berarti waktu dia lebih sikit daripada saya. Bila kita tengok ada budak kecil, oh budak kecil ini dia amal dia lebih bersih daripada saya. Bila nampak orang lebih tua, orang tua ni amal dia lebih banyak daripada saya. Bila nampak orang kafir, mungkin bila Allah bagi dia hidayah, dia boleh masuk Islam dan dia lebih bersih daripada saya. Supaya kita tak merasa diri kita lebih daripada orang lain.
La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habatin min khardalin min kibrin, ada sombong walaupun sebesar biji sawi. Baru ayat itu ditutup Allah Subhanahu wa taala, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Itulah dia negeri yang baik dan Allah memberikan ampunan. Ada negerinya baik tapi Allah tak ridha. Ada Allah ridha tapi negeri itu nampak macam susah, payah. Yang kita inginkan itu adalah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Saya menulis PhD di Omdurman Islamic University. Nama supervisor Profesor Dr. Syekh Omar Al-Ma'ruf Ali. Dia tanya ke saya, kamu tahu suatu negeri dekat dengan negeri kamu namanya Brunei Darussalam? Oh tahu, kata saya. Kalau boleh kamu ke sana, syariat agama Allah dilaksanakan. Ini yang bercakap dia, kata saya. Saya memanglah dalam setahun saya ada 2 kali dari 2018 2019, kata saya. Kalau kamu sudah sampai ke sana, saya ingin betul nak menengok negeri itu, kata dia. Kata saya, nanti panjang umur, sehat badan, saya akan bawa profesor ke sana, berkeliling, kita tengok-tengok. Sebab saya dari 2018 dah ke sana. Rupanya ada yang lebih cepat daripada keinginan. Meninggal beliau tahun 2020. Tapi dia amat sangat ingin melihat, sebab dia selama ini dia mendengar-dengar saja. Dia merupakan pakar, profesor bidang hadis. Dia dari Al-Madinah Al-Munawwarah. Selepas itu dia mengajar di Omdurman Islamic University. Dia mendengar berita tentang negeri ini. Manakala dia tahu saya mendapat visiting professor di UNISA, berita itu sampai, saya bagi gambar, dia amat sangat senang sekali. Mudah-mudahan Allah menjaga negeri ini, Allah jadikan tetap dalam baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Itulah kaji kita pada subuh yang penuh dengan barakah ini. Di antara doa Nabi Muhammad SAW, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, berikanlah berkah pada umatku di waktu yang pagi. Sesiapa yang bangun pagi lebih awal, dialah yang lebih banyak dapat keberkahan. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahannya. Al-hadhi niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq. Al-hadi ila siratikal mustaqim wa 'ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma ij'al hadzal balada baladan amina. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma dfa' 'anil ghala' wal waba' wal fahsya' wal riba waz zina wal munkar was-suyuf al-mukhtalifata wasyada'id wal mihan ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadza khassah wa min buldanil muslimin 'amma. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yusma'. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal-hazan wal-'ajzi wal-kasal wal-jubni wal-bukhl wa dhala'id daini wa ghalabatir rijal. Rabbana la tusallit 'alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Rabbana la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum, taqabbal ya karim. Terima kasih, mohon maaf. Aku qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia BSI. Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini
0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu. Ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita. Yang dibelikan ke pakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita. Yang kau sedekahkan, itulah yang akan kekal abadi, menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu